Trend Alert ku Tessa Peters. Henter e fin di siman aki tin hopi kos pa hasi, mayoria di nan ta tuma lugá ban di lamá. Tin un kos spesífikamente ku abo komo hende muher mester anotá den bo agenda awor aki. Hit the beach, L'Oreal Beach Glamour Style! L'Oreal Paris awor tin un kampaña fantástiko ku kual abo por gana un tas pa lamá di e marka eksklusivo di Gucci. Partisipá i bo por gana tambe un di tres premio di sinkuenta dòler na produkto di L'Oreal Paris. Kumpra dos produkto i bo ta den! Produktonan indispensabel pa nos den trópiko ta di e liña di Advanced Sun Care. Liña di protekshon ku ta kuminsá na e protektor ku SPF 50 pa kara, pa e Quick Dry Sheer Finish Spray ku SPF 50 ku Broad Spectrum UVA, UVB i antioksidante pa kurpa. I no lubidá pa purba e revolushonario Clear Down Lotion ku SPF 30 ku ta mantené bo piel fresko i protehí. Pa bo trikinan di beyesa, bo no por keda sin atkirí e Pop Balm den kolornan vibrante. E ta e lipstick di mas nobo di L'Oreal Paris. Tambe bo no por subi beach sin bo mes manga waterproof mascara. Esaki pa tene bo wempernan fantástiko asta boi lamá. Tira un bista riba otro produktonan di makiyahe di e marka ku ta bin ku nan protekshon solar. Ora bo yega kas, kita e karga di produkto ku bo L'Oreal Ideal Clean Makeup Removing Towelettes, ku ta limpia profundamente. I, pa kabei, L'Oreal Oleotherapy Oil Infused, sulfaatvrij, shampoo, conditioner i Deep Recover Mask. Terminá tambe ku e Total Repair 5 Extraordinary Oil. Un otro produkto revolushonario ta e Youth Code Dark Spot Correcting pa deshasí di manchanan akumulá pa dañonan hormonal i di solo i e BB Cream Illuminator ku SPF 15. Haña e liña kompleto na bo supermerkado òf botika preferí, manera Botika Santa Ana Nort. Kumpra dos produkto i ya bo por gana e fabuloso Gucci bag! Beyesa.